patang. Ari kini malang badarok lai. Iyo nak patang. Oh, anak sawek dek tuan baragan buni. Oh, anak sangawek ilah nan tadi, baragan buni. Ho dagang urang lah baransua lah pulang, ei. Ho dagang kami lah di mano lah kini, yang, ei. Angku Aji lai bajaga mangkuak, mangkuak abih talannyo jua. Seri abih carito masuak, kito etong kajadian di Maninjau. Kito etong legala nan jo namo banamo kini, si Apak Amat padusi banamo si Rasiah, cuitu bana samanso tu. Baliau ado baranak duo urang, sorang kananak parampuan, sorang kananak laki-laki, samo ampamo anak balam tuan ei. Dalam daerah Simaninjau, liau tabilang bansat di nagari, baa bana ka bansat liau, kurang mangake, kurang makan, kurang manumbok, kurang turun. Sado indak, sado di liau, sado lai, sado di urang, jo itu anaknyo gadangkan, a karajo kini Apak Amat, liau karajo kayu api, yo tuan ei. Mande manjawek upah manumbuak tapuang, jo itu anaknyo gadangkan, cuitu bana samanso tu, sadang dek anak kanduang inyo, sari ado sari banamo. Siapolah namo anak kanduang inyo, banamo Mudo Rang Busama, parampuan banamo Gadih Sainat, cuitu bana samanso tu. Sadang dek Mudo Rang Busama, sadang sikola inyo kini, ampiang ka tamat liau sikola SMP, cuitu bana samanso tu, indak taetong panjang bana. Indak taetong pakan jo bulan, ampiang ka tamat inyo sikola, beda dek dari urang nan banyak, kok baju terak tumerek, sirawa tumbok tumampiak, namun sikola landek kanduang ei. cubo lai juo. Bakatolah mudo Rambu Sama kapado ayah kontaninyo, "Oi ayah kanduang, danga kamolah, ko jampang tamat awak di SMP, ka mano badan ka manyambuang?" Manjawablah bapak kanduang inyo, "Ndeh nak kanduang mudo Rambu Sama, co iko kini tanam sipuluik, ka ladang juo batanam jaguang. Baco iko kok ma nak e nasib iduik, ka nak sikolah pulo lai ka manyambuang nak e." Bangih nan bapak kanduang inyo, co itu kato bapak kanduang, "Ndeh nak kanduang, dangakan molah, jan sikolah ka manyambuang nak e, kang sabuik co iko nasib untuang kito yo nak. Ho kurang mangake kito kurang makan yo nak, kurang manumbok kurang turun, sikolah pulo yo nak, ka manyambuang dolai." Atok gentiang toko Batawi, ka kida jalannyo ka muaro, sayok sentiang o nak kanduang ai, tabang nak tinggi, awak suka dunia nak sato, kalau co itu kini kandak buyuang, iyo tak ka balaku doh nak, pintak buyuang yo nak. Indak taetong kini panjang bana, tak jadi kini nyo manyambuang sikolah, kini nyo ka tamat sikolah SMP lai, apo ka dayo, ambai-ambai lubang takali ombak tibo. Kolah ka maduak di kawan samo gadang, urang ka manyambuang sikolah SMA, kini awak ka tingga deh mak di balakang leh mak. Alah bana den batiak dek ragi deta, salilik juo di kapalo, memang cadiak ko mak awak pun suka, taimpik kang ato di nangka. Ayo, Tuan ei. Mandanga kato yo, mak ei, mak. Bapak kanduang, bapak kanduang. Aia mato serak sumerek, nembak manik putuih, yo talinyo baintan putuih, pangarangnyo jatuah duo, jatuah pun tigo, indak ka tangguang, mamangati sikolah tak dapek, ka manyambuang ayah tabilang, bansek bana jo apo sikolah dek Tuan ei. Oh, ka disambuang anak kanduang ei. Sadang manangih, nangih juo pulanglah mandeh, kanduang bujang mancaliak anak. Nak ka manangangi anak kanduang o ka, daran diri dadi apo buyuang, ka bacakak mangkok manangi, cupo iko kok bautang buyuang, nan di urang bialah mangande ka mamba. Iyo Tuan ai. Tak ado nan kami dek kanduang ka bautang, cuma den itu dibanakan sikola tak dapek, kato bapak ka manyambuang, nan awak memang bansek bana. Ko nak kanduang dangakan molah, kalau co itu pulentang ayah turuikkan sajo dolu, yo nak kanduang, nak kanduang, ei. Lambek di lamo cupo itu pikia bapikia samo sorang, sikola inyo lah ka tamat kini, tak dapek ka manyambuang lai, bapiti tak ado sarimi juo. Duduak tamanuang anak di nan langang, sambia bapikia samo sorang, ka mano piti ka dicari dek mak ei. Dalam bapikia samo sorang, datanglah surek dari Kota Padang. Urang pos kini ka mangantakannyo, ambiak surek di Abu Sama, upokan surek datang dari Mamak Konten. Kok Mamak Konten di Kota Padang, tabilang urang kayo gadang. Lah batoko nan mamak duo pintu, kamanakan co itu ka jadinyo lah dek kanduang ei. Diambiaklah surek di Bu Sama, timbang tarimo molah kini jo urang pos. Nyo baco surek di Bu Sama, ado nan kamanakan Konten ambo, banamo mudo urang Bu Sama. Kok tak ado karajo koma di korong kampuang, datanglah kini nyo ka Kota Padang, manggaleh samo jo mamak tuan ei. Kato sampai samaso itu, diambiak surek samo sorang, dibawo ka tampek mande kanduang, sarato bapak kanduang inyo, sarato den adiak Konten inyo, inyo baduo badunsanak, tak ado ka batambalang. Iyo tuan ei. Onde kanduang sarato bapak kanduang ambo, surek lah datang dari mamak. Ko suruah ka Padang ari kini, co itu bana kato liau. Ko kalau co itu nak ei, tara papan ditara, mangkok ka dibali, kalau co itu buyuang kabakan baa bana di dalam ati nak ei. Kini cuitu di nde kanduang pado barimbang tangah ladang, bia karato badan dulu. Pado tak ado karajo di korong kampuang, bia maranto badan dulu ka tampek mamak, cuitu kato rang busama. Ho nak kanduang dangakan molah, kok jampang buyuang ka karato, babelok padi tapi banda. Kok jampang buyuang nak ka tanah ranto, apo ka dayo kami tingga, cuitu kato mande kanduang. Cuitulah kato mande kanduang, tatata indak tatata, manata si batang sampia, ditaga indak ka tataga, bak managalah nak kanduang, ei. Holah aia lai liau tuan, ei. Pulau Talam, Pulau Tarika, katigo lai pulau bantuak taji. Jawek salam dolu mande ka tingga, awak barangkek bisuak pagi. Hari badarok patang juo, patang badarok molah malam, lah malam candonyo ari, sapiciang tak namuah mato lalok. Dalam den ari malam juo, badarai-darai bunyi kukuak ayam, apo tando ari ka siang. Lah badarak kini badarun-darun, tamiang-miang rang ka balari, baserak candonyo ambun, lah siang candonyo ari tuan ei. Lah siang candonyo ari, sapangala matoari tabik, tagaklah inyo di simpang tigo, ka mananti oto pai ka Padang, cuitu bana samaso tu. Dek lamo molah manunggu oto, lalulah oto kini-kini, diambek oto Riang Busama, baranti oto di sinan. Manompang pak ambo ka Kota Padang, dapekkan duduak di balakang, inyo naiak oto lah jalan. Lah jalan lah oto talatakkan, Sungai Batang jo Maninjau kanyo tinggakan, Kota Padang kampuang kanyo jalang, di mano ati tak ka dandam, adiak lah tinggalan dek kanduang, ei. Olah samo lah sorang tuan, ei. Ah, barangkek mudo yo, mak ei, mak. Arang busama, yo busama. Manuju Kota Padang kini, nendek lamo kancang, jalan motor tibolah kini, di Kota Padang baranti motor, di loketnyo indak ka sangguang, sanang ati ka mano mamak tuan ei. Oh, ka dicari lah dek kanduang ei. bajalan inyo, samo songorang lambek di lamo, di bajang alam tapampang merek, tokoh mamak tamerek sutan, rajo bujang iko nan tokoh, mamak kanduang dipandang-pandang yo, dari jauah bantuak kamanakan kontanang. Awak tuan ei. Nyo ka jadi mamak kanduang inyo, nde nak kanduang dangakan, molah salamo kini mamak tinggakan. Cuiko bana nasib untuang, kok baju terak tumereh, sirawa tumbok tumampiak, cuitu bana kamanakan konten. Hanyo bimbiang di mamak kanduang inyo, dibawo cando ketek rumah, cuitu bana mamak kanduang. Mangkok talabiah sayang jo kamanakan, mamak tak ado baranak sorang juo tuan ai. Ho nak kanduang dangakan molah lai, cuiko nasib untuang buyuang, baa kok lambek nak buyuang tibo siko, mamak dah lamo ka manunggu, cuitu bana samaso tu. Onde tuan dangakan bana nan di wan kini, ambo kan sadang basikola, baa kan ambo nan ka pai tamat SMP ambo kini yo wan. Bakato kamanakan cupo itu indak toetong panjang bana, tak palu kito bacarito panjang lebanyo. Kini lah mandi buyuang dolu nak kanduang, tuka pakaian nan barasiah. Ho tukalah baju jo nan elok, cuitu kato mamak kanduang, tantulah inyo ka mandi, sananglah ati rambu sama tuan. Lah sudah mandi mudo rambu sama, kalau kan inyo ka mamakai, indak ka tangguang potong rambu sama ko, salamo bu sama molah di toko mamak, indak ka tangguang jua bali lipek, takulai jua bali, a nan kato urang Kota Padang, indak mambali, indak molah, mancaliak bu sama oleh jadi juo. Kato nan sampai samaso itu indak torantang panjang bana, kini cuitu di nak kanduang, unyilah toko dolu jo mintuo amak, bisuak ka pai ka kota Bukik Tinggi manjapuik barang galeh kito. Ho tinggalah buyuang nak jo mintuo, cuitu kato mamak kanduang, malakik mamak tibo isuak nak eh. Kalau cuitu den tarapapan di tara mangkok ka dibali, kalau cuitu wan kabakan lah samo sanang dalam ati, bia kami tingga jo mintuo. Pirak capek mamak pulang isuak, jan lamo kami manunggu lawan ei. Ah, mamak barangkek dari Padang ka manuju kota Bukik Tinggi, tasirok darah kadang-kadang, mancaliak kamanakan mintuo maracun ati. Kayu kalek lai madang di lurahnyo, tara mangkoknyo lampaikan. Hati lakek mintuo, pandang lah sudah di muluik, malu mangabangakan lah nak kanduang. Mamak barangkek anyo lai, tingga lah mudo rambusa ma sarato mintuo kanduang inyo. Indak ka tangguang sanang ati mintuo, ma tingga jo kamanakan kontan inyo, potong kamanakan memang babayo. O nak kanduang mudo rambusa ma, nan kito sangat baduo nan di rumah, jan lamo bana nak kadai ka dibukak, memang ari badarok patang, lah patang ari tolatakkan, kirokan ari bukua 6 patang. Tutuiklah kadai nak kanduang kasamonyo, mamak kok bisuak pulang pagi yo nak ei. Tantu ari badarok malam juo, indak ka tangguang kini sanang ati, cuitu bana mintuonyo sanang ati. Busama molah tidua di tampek biliak sorang, mintuo di ateh anjuang tenggi. Tapi antah apo nyo sabuik di Busama ko, marungui-rungui nyo samo sorang. Tasirok darah mintuo mandanga Busama ka marungui, sarato siwa baalui-alui. Ko nak kanduang bujang Rambusama, samanjak mamak barangkek pado ari tadi, mintuo tak lamak kini tingga sorang. Tasirok-sirok nak darah mintuo, raso bantu nak di ateh anjuang. Di ateh nak kanduang lalok samo jo mintuo molah kini, bakato mudo Rambusama, dedek di apo mintuo kini, pasiak di apo mintuo kini, jo kamanakan mintuo lah ngalok mintuo ei. Satu bangi molah budo Rambusama indak ka tangguang bangi ati, yo kurang aja bana kato mintuo, indak bautak mintuo jo bajantuang, cuitu kato Rambusama. Tapi kok gigi juo mintuo ka nak lalok jo ambo kini, iko nan kato kandak ati, cubo ambiak aia jo galeh nan ciek latak jo timpuruang, cuitu pulenta Rambusama. Di mintuo ka narok mandanga kato cukuik itu, lah diambiak aia ka dapua, ciek nan latak nan jo galeh, ciek nan latak jo timpuruang, bagageh mintuo ka mambao. Indak ka tangguang sanang ati mintuo, cuitu kato samanso tu. Nyo agiahkan ka mudo Rambusama ko bedanyo di mintuo kini, a beda nan timpuruang nan jo galeh, indak babeda nan aia kini, iyolah pasiak mintuo kini. Ini yo tuan ei. Indak bautak ruponyo mintuo ambo, danga mintuo den katokan lah jaleh, indak ado beda di mintuo, lah jaleh ciek jo timpuruang, lah jaleh ciek nan jo galeh, indak babeda kato mintuo, iyolah gilo mintuo kini, lah mintuo sasek ei. Hanyo patahkan kandak mintuo kini, indak ka tangguang bangi ati mintuo, diambiak batu nan ka bawah lamari kaco lah nyo pacah. Diambiak pisau nan ka dapua, kasua nan taba lah nyo bungkak, cuitu bana samanso tu ati mintuo indak lapeh. Den ari samalam, malam itu malam badarok, molah siang dah siang candonyo ari. Alah tabayang pajak di gunuang, manjala pajak katek gunuang, cuitu bana samaso tu. Indak taetong panjang bana rasiden dari Bangkaulu, sadang balayia tangah lauik. Kito antikan mintuo nan gilo dolu, kini nan mamak kito sabuik mananguik seden di alaman. Oto pra mairiangkan di balakang, tando mamak lah pulang mambawo barang gangaleh, o Tuan ai. Satu nampak oto tagak di alaman, bakaja mintuo manuruik molah suaminyo. Lah bangkak mato mintuo dimanangi, alun sampai molah nan mamak turun otonyo, sonsong di mintuo sakali. Onde molah di Tuan junjuangan ambo, yo badaso bana kamanakan Tuan, sapanyingga Tuan ka kota Bukik Tinggi, nan awaknyo ajak kawin. Indak namuah awak kawin nan jo inyo, manyo pacah-pacah lamari kaco, kok tampek tidua kito, kok kasua lah tabusai samo sakali, yo badagok kamanakan kontan apo-apo, eh. Tu etong lah mudo rambuik samo kato ati, yo mamak ko lai elok cupo nan taralah juo, disonsong juo kini bagulambek. Satu tibo di dakok adapan mamak kanduang, tak ado tanyo batanyo, lakek kan tapuak nan jo tampa, tarajang lah tibo pulo. Tungkuik lah asuang kamanakan kanai kaki, dek ula manangakan asuang bini, bia dibunuah kamanang. Kan o Tuan ai. Ah, badaso bana yo nak kanduang. Indak den aso nde yuang ei. Karigo-rigo, oh, nak kanduang ei, nak kanduang ei. Honde ei. Pipik sinanduang makan padi. Indak den aso nak buyuang cupo iko, sapanyingga mamak kok pai. Mintuo ka ngajak kawin, indak manusia kok waang kini, barangkek angan jang gadang, kok lamuang tagak di siko batuka angok mulaki. Ini yo nak ei. Indak ka tangguang litak rang busama, lama makan tangan. Lah ijo-ijo badan kasadonyo, barangkek mudo rang busama, dituka baju buruak lamo. Sagalo pakaian diagiah di mamak kanduangnyo, mintak abih kasadonyo, mak ei. Untuang lai baju buruak kanyo simpannyo, kok indak babayo urang Busama, jo apo inyo ka babaju, sarado nan bajunyo agiah di Mamak Kontan, tapaso nyo mintak abih. Baju dimintak suruah barangkek, talitak taleteh-leteh, nan bak kacang manjalang junjuang, talitak taeleh-eleh, cando anggang ka maujua gunuang, cuitu bana samaso tu. Badan taraso sakik-sakik, di mano nasi ka dimintak, jo siapo pitih ka dimintak, cuitu bana samaso tu. Indak ka tangguang ibo ati, ka mano badan lai mah ka mangadu doh lai. Dek lamo Rambu Sama bajalan di Kota Padang, dek mujua ado tibo di inyo, ado dahulu kawan samo gadang, samo tamat SMP-nyo kini. Banamo kini si Amiruddin nan tingga di Kota Padang, ruponyo batuka nasib pado inyo. Dapek tadorongnyo ka nan mujua, Bu Sama tadorong ka nan malang. Dek kawan nan sobat karib inyo takana maso dahulunyo doh lai. Cuitu bana samaso tu dek kawan intin sajak dahulu, mancaliak mudo Rambu Sama aia mato badarai-darai, cuiko bana nasib kini. Ko siapo bana ka manangan kawan kini, mangko cuiko ka jadinyo indak tabado sakik badan kawan. Dek lamo bana samaso itu, kini cuitu di kawan ambo, mancaliak sakik badan diri, kito barangkek ka rumah sakik, kok ado nan luko kito ubek. Kalau cuitu kato kawan, kok pai kito ka rumah sakik, dituju rumah sakik Jati, inyo barangkek lah dek kanduang. Lah ka rumah lah sakik tuan. Barangkek cando den inyo nan baduo, kalau nan bujang Amiruddin lah mamakai sedan parabadi. Jo itu inyo ka rumah sakik, cuitu bana samaso tu dek sobat karib inyo bana. Satu tibonyo di rumah sakik, patuik nan luko lah nyo ubek, cuitu bana samaso tu. Lah sudah ubek ka baubek, barangkek pulang Rambu Sama dek tuan anai. Ha, tibo di rumah si Amiruddin kini cuitu di Bu Sama. Samalakik kini cegak bana jo ambo kini salamonyo cuitu kato Amiruddin, bakadai ketek-ketek kito kini. Kalau cuitu ko mah tarapapan di tara mangkok di bali. Kalau cuitu kawan kabakan ambo manuruik anyo langai dek tuan ai. Salamo den inyo nan di sinan to etong-etongkan ari, to bilang-bilangkan pakan. Anak manjalang inyo 10 ari di rumah kawan inyo, lah cegak panyakik sado kanai tangan. Lah manggaleh samo jo Amiruddin, kok painyo samo pai, kok pulangnyo samo pulang, sananglah ati sakutiko tu. Kok jampang molah bulan ka tibo, kok lai barasaki kito busamo ai, kito barangkek pulang suak ka korong kampuang, to caliak mande kito sorang-sorang. Cuitu kato si Amiruddin, lah sanang ati rang Busama dapek bakawan elok bana tuan ai. Dek lamo lambek cupo itu kan inyo manggaleh nan baduo sailia samudiak den inyo kini. Salamo Busama tingga di tampek Amiruddin, indak ka tangguang jua bali, antah nan mano nan barasaki, antah nan mano nan dingin surek tantangan, mangko cuitu nanyik pancarian, lah duo pulo oto para bangaji tuan ai. Lah duo lah oto para badi, lah sanang ati Abu Sama. Alah sabulan inyo di sinan, anak manjalang 2 bulan, nan ari samalam-malam itu. Patang Kamih tu malam Jumaat, tibolah mimpi ka Amiruddin. Apo nan buah mimpi Amiruddin, aso cumpiang bungo nan lah patah, rumah nan gadang lah tapanggang, mimpi sampai inyo tasintak, ari siang caritonyo, Bu.